Бу дьоммутун эргэбитигэр тын туһалаах, көмөлөөх буоллун диэн Бэлис пуунун арыйдыбыт. Урукку курдук холобур таксистарынан дуу, билэ дьоҥҥунан дуу уже Бэстээхтэн, куораттан иҥин улатарбаккын. Уже хакастаабыт табааргыт манна тутатына Чурапчыга кэлэр буолар. Аты биһигиттэн ити юридическай өттүнэн улахха ИП дуу, ООО дуу буолуохтааххын. Ол ирдэбилэ барыта этиллэнэр. Онтугун барытын онлайн туттараҕын, ону бирибиэккин ааҕаҕын, помещениелаах буолуохтааххын. Холобур, бу клиентская зона биһиэнэ бу 104 квадрат. По регионам, кроме Москвы и Петербурга, холобур, минимум 60 квадраттаах буолуохтааххын. Улахан куораттарга төһөттөн дуоҕуһун дебит. Ону холобур, те минимум хүрбэ квадрата бу клиентская зона буолуохтаах. Ордуга тебиһинте холобур 60 диэххэ, условно. Онтон 4 квадрата холобур склад. Оннук ирдэбиллээх. Онтон онно бу примерочнай баар буолуохтаах обязательно как минимум два стол выдачи, допустим, пуфиктар, олоро иһил, бэлибиэккилиир иһил, барыта уот күөс барыта дэнэр. Кэлэн көрүөххэ сөп, аха, примерочнайга киирэн, бэлибиэккэлээн, тутатына размерын кэтэн көрөн сөп түөсэ плана манна же төнүннэриэххэ сөп. Туом итэ брак туох баар буллаҕына барытын клиенныын биһи манна бииргэ бу стол выдача көрөбүт холобур. Но туох диэн баар место получения и доставки диэн баар. Ону баттыын, онно картанан или бурдук аадырыһынан киһи биһи пууммутун булар холобур. Биһи пууммут Чурапчыга Пинигин уулуссатын 12 дробь 1 А баар. Пууммут ону холобур туруоруоххутун сөп. Уонна чоҕун эһи хакастаабыт малгыт манна тиийэн кэлэр. Wildberries диэн ханаабыт биһи холобур дьон да көрөбүт бэйэбит да хакастыы булахпыт дии. Ону эрэйдээх баай холобур биһи дьоммутугар Чурапчы улууһун олохтоохторугар дьонтон дьону аймалаһан хакаастаан манна хаччыга алтаран эмиэ хардара ону биһи токуйдаатахпыт дии. Оннук лучше манна диэххэ тутатына миэстэтигэр кэлэн ылыннар удобнай буолар бата биһиэхэ дьоммутугар. Табаарыспынаан партнербунаан мантайбытын оҥосто сылдьаммыт санаабыппыт иннин туохтан бааллар этэ. Онтон бу көҥдөйүн тутан бараммыт тугун Халааһын иһин киллэрэн бараммыт биһи ПВЗ дии сылдьыбыппыт эрдэттэн ата. Чурапчыбыт улууһун олохтоохторо Валберистэн хакаастаан, приложениета хачайдаан, пууммутун хурунун Павла Пинигина 12 дробь 1А хакаастаан, хакааска тутатына манна Чурапчыга дылы кэлэр, Бэстээхтэн дуу куораттан дылларабыт диэн мантан этибэҕэ тайдьыбат, табааргын барыта манна суругар кэлэр.